Hallo! Séidir dúine hána nniu agus hasin go bhí cóideach ag Là Taingealachd an seo ag CBBC ALBA. Sin bhíos agus mar a híisiú, hasin iad arb mhór a dhéanú. Fé mi nach dúr ar Cuir Criomagan maithne san bí bhain ceann suia, céad a bhíach Beth. Well, gach bliana bí ceann suia na stáit an eiriste, tuairs maithnes ja Cuir Criomagan cíalachach nach chéad a híche ítear. Sin acu ar a bheith Còig Criomagan na Là Taingealachd. Well, fé mi Beth Zach chad físam idir sin ítear ach cumarst. Ag arab céhir bí Là Taingealachd gáil áte ar a cheirú deirstein gin táhain gach bliana. Ag arab a trí ban mar dhéinead a cóideach ag déideach buin an nóid a hóisich Lá Taingealachd ach sé féil náisianta a hain aniu. Ag arab ja, héid cód is ceidir sa sia Milan Cuir Criomagan ihe i dú héin. Wow, we agus ag arab a hun. Sé Black Friday a hána marach, sinna lá a bhíos na búidin in America i gíslachach a frísin, agus bí na búidin ge má trang. Well, nach mé ha Taingeal go bhfuil físach am isin inis. Tá sé trúach Beth.